ni silam no ni tumana jitan ka indo ni di no pin so chingi don no life along 2019 ben lo chingi non pon na chingi lo sita non pon ga lam do lo chik September chik lom sita ma chingi bon 2019 ni li phona sot ki pet la alang it bi he ku se di phusi do do ha rong ga la ke ve sa so lo amen la ki long ki ti mong pu lo no ta nang li tumana jitan kang lo 2019 nó bên chính kỳ lo alom o chik lo yani yan tham ching ki pen pulunia bazar long chetong la lang di phusi do pa bihek pen di phu pen wang lo pulunia bazar hotel long chetong ba aju alom o chetong lai lo ni te hem che wang ju la lang ke ho dok mu ka tho tam ku ma hem ni ani hem bu ban an ni la so nang punang ni ma ti ni kong ka li pu chok lo ta ni chiru sap lo ko ka li pu ni tu long te ni ri pa in no sut nang od o ba ve se galibo bola malang bang ne alang lo puta chi phere chi tin nang de lo pa nang chingi bom la kene ta hem dam ju lo hem lang ju lo hem chingi lo ang ke not ni jer pini ta ro sa ne hat pin so na pa chingi do alom sa ka chingi la ta via sa so tho jeng kha so ta chik lo yon ne hop ke la pulong ke ala ni te do ni te regina te ron pi lang lok so so tha lang to ma jer pila long se room long pa do no dak ser long jon be da nang pon de lo na dak ron pa do no hala sa ke civil hospital la cancer hospital ke non se ko wala civil hospital long wadam thit lo la so ta nang epo ni ek bar ka nang ke claim bin ke la ke ni kong er ka li bonus ni na do ka li po pa so ta ni ki oi ni ki ko ani hem dam je lo cái anh qua đáp tặng chế tông thao bolo này lang hiền bây giờ chế tông lo cái là số bên đằng cái chỉ các thợ phun lo hem đam rồi lo chính kỳ bom nó cái phi anh qua lang chế tông lang lo lang là số thô non cái lang cái trend bên city phu bên hem chế đam nào số cái bus bên lok sa lang cái tam ha hem bên chế vàng cái này han lang hiền chế tông kang po lang di phu bên chế đam ở lang hiền chế tông lang chế tông để kang po là son lo